Ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы къорд ахуыргӕнинаджы цытджын ӕгъдауӕй ист ӕрцыдысты раззагонты рӕнхъытӕм. Уыдон сомбон сӕрбӕрзондӕй хӕсдзысты ацы кадджын ном. Ацы къахдзӕфӕй скъоладзаутӕ равдыстой, цӕттӕ кӕй сты хорз ахуыр кӕнынмӕ. Скъолайы ном кӕй никуы фӕхудинаг кӕндзысты ӕмӕ алы хатт дӕр ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ нӕ фыдӕлты фӕдзӕхстытӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты. Ӕз Туаты Ликъа, Ирыстоны кӕстӕр, фидар дзырдӕттӕн ме мгӕртты раз, кӕй уыдзынӕн аккаг ӕмӕ ӕнувыд раззагон. Ард хӕрын мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, намыс, кад кӕй бӕрзонддӕр кӕндзынӕн. Ард хӕрын, ард хӕрын, ард хӕрын. Цытджын ӕгъдауӕй сыл конд ӕрцыдысты раззагонты галстуктӕ. Мадзалы рӕстӕджы ма иууыл активондӕр ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕппӕт уӕрӕсейаг хъаззарницӕйы хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты грамотатӕ. Горной грамотой награждается Тигиева Радмила за активное отношение к своим обязанностям в составе общественной организации «Росзаконта». Гӕззаты Ариана у ӕртыккаг скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг. Уый активон хайад исы скъолайы царды, стӕй йын ахуыры дӕр ис хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ абон уый дӕр ист ӕрцыдис раззагонты рӕнхъытӕм. Мӕн абон райстой раззагонты къордмӕ, мӕ мын тынг ӕхсызгон у, мӕ алцыдӕр арӕзтӕн, цӕмӕй ацы организацийӕн ма фӕхудинаг кӕнон. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты ахуыргӕнинӕгты алыварсон размӕцыдӕн. Четкъуты Регина, Цоциты Фатимӕ, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».